Nè, bâdâ jhâbâ apa, ro, sè kon emma', ro? Kan Bipan nganyerep bâdâ iyâ. Bu, langsung obâ, obâ bâdâ ya ajunna bu kon Bipan. Enjâ'. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Obâ aju apa, apa di nomor, obâ. Iyâ, nomor tadi, obâ. Para tokoh. Mahmud, ya, Bet. Mahmud. Mahmud, Bet. Mahmud. Eng dimma? Bânnya' nyekkon, nih. Tako' 10 mennit. Sampai setengah bulan orang. Aghâjâ'. Jâgâ ghâbâng. Cina, lu di Mas ya. Dul. Duh, si. Buri ku tapar jadi serang anak. Buri ku tapar. Gendong, Rik, lu pulang. Gendong, Rik. Apaan potong, Bet? Mas Karpet, penantian. Penantianku ini berujung sia-sia. Ta' andi' pèssè.